Seulama lheueh geukeubah Aceh nyoe lé para indatu-indatu geutanyoe nyang taat keupada Allah, nyang cinta ateueh huköm Po teu Allah, inoe hana peue tameuharab inoe. Hana. Nyoe teungoh masa limpab-limpab nyan dum inoe. Nyoe teungoh masa-masa limpab peujuang partai inoe. Ka nyoe? Ha, nyang benci, nyang seubagian benci keu Wahabi, benci keu Wahabi. Ha, nyang seubagian benci keu Muhammadiyah, benci keu Muhammadiyah. Nyang pojok singkirkan keunoe keudeh, pokok jih teutap na bak Aswaja, bak peureuté asli warisan Jawa. Nyang asli warisan Jawa jinoe ka dipeukong inoe, nyang huköm-huköm manusia peugöt, nyang ka dikhias, ka na hadis inoe bak-bak gurèe nyan inoe. Ha, ka na, mandum ka na inoe. Na hadis, bacut-bacut ka na hadis, bacut-bacut ka na, na hadis. Dumpeue-dumpeue inoe. Ya, meunyoe seucara tadebat deungon seucara kata-kata, meunyoe talo ureueng nyan, geucok ileumèe. Nyang geuhafai hadis meusikrek ayat dua krek ka talo geutanyoe. Padahai meunyoe seucara tadebat detail tanpa hadis dan ayat, hana mupat diduek. Nyan, akhé-akhé lheueh tapeuleueh su nyang ka lheueh neulafazkan hadis dan ayat nyan na neulaksanakan minggu. Nyan roh takheun, na neulaksanakan hadis nyang ka neulafazkan nyan. Ayat nyang ka neulafazkan nyan na neulaksanakan. Watèe masa imum peuet, geupeuteubiet hadis geulaksanakan. Watèe masa Rasulullah, saat geupeuteubiet hadis dan geukeuluarkan ayat, geulaksanakan. Lagèe huköm, lagèe hadis beserta ayat. Tapi teungku-teungku jinoe lawét nyoe hana. Ya, talo geutanyoe deungon, talo gobnyan deungon kata-kata debat kadang-kadang ka. Ya, geuguleng geutanyoe lewat hadis. Bak geukira geutanyoe han jeuet hadis. Padahai sikrek gata padahai meunyoe tapeuleueh nyan teungku nyang ka lheueh neulafazkan hadis dan ayat, na neulaksanakan, na neupeulaku. Ha? Na neuikuti lagèe hadis beserta ayat nyang ka neulafazkan nyan. Nyan teungiek-ngiek geulaju hana geuteupeue jaweueb. Hana geuteupeue jaweueb. Karena hadis sagai geulafazkan, ayat sagai geulafazkan, geulayangkan. Tapi nyang geulakukan hana. Masa Rasulullah, awai masa Nabi dan sahabat Nabi nyang geulafazkan hadis dan ayat, nyang hana geulaksanakan. Tapi teungku-teungku lawét nyoe, no preman teupai, asai nyang penting kan. Kulha keubu, kulhu keubeulanja, hana lé jak pike. Ha, seumbahyang watèe ceuret, meurateb watèe geumpa, inoe jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Syariat keudroe, kon syariat nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Ha, kon syariat Islam. Kon syariat Islam nyang ka teudong di nanggroe Aceh, tapi syariat. Soe-soe nyang teuga ap, soe-soe nyang kreueh peugah haba jipeuap. Nyan nanggroe Aceh. Ha, di nanggroe Aceh nyan inoe tiep lahé inoe peumimpin nyang adé hana peue jak meulumpoe teungku meutuah. 77 thon jeuet geuduek bak dayah bak pesantren nyang namun nyang adé hana peue jak meulumpoe hana. Andai saja na peumimpin nyang adé dari masa konflik Aceh kon ka na peumimpin nyang adé. Karena na peumimpin nyang adé disingkirkan, na peumimpin nyang adé dipojok, na peumimpin nyang adé difitnah. Na ulama-ulama Rabbi nyang taat keupada Allah, lagèe haba nyang sesat dipeugah. Nah, inoe nanggroe Aceh nyang ka beulaku. Karena inoe para mafia-mafia inoe. Nyang mafia-mafia bermerek-merek. Ha? Mafia-mafia merek-merek peue, merek-merek Teungku Malém jai that ka nanggroe Aceh. Meunyoe tapeuriksa peureuté hareukat ateueh nyawöng bansa mulia nyoe. Nyang meunyoe tapeuriksa. Sayang hana lé, hana lé sayang keu bansa mulia ureueng Aceh. Andai saja sayang keu bansa mulia ureueng Aceh, han kocar-kacir, han gak peucre-bre bansa mulia. Ingat, cinta sayang keu ulama nyang ka lheueh dipoh, bansa Aceh nyang ka lheueh keureubeuen. Hana soe boh yum syedara meutuwah, hana soe boh yum peujuangan Aceh jinoe lé. Kabeh sibok droe, maséng-maséng kabeh sibok droe. Nyang peujuang partai, peujuang partai na padum boh partai nyang ka lahé jinoe. Inoe tayue teuk jak peugah, inoe tayue teuk jak kritik keu peukara Aceh Merdeka. Ha? Keu peukara peungorbanan, peungorbanan Aceh, tayue teuk jak peugah, maté han geutem syedara meutuwah. Neupatéh ban, maka kaseb syedara meutuwah, bèk lé neupeucre-bre umat Islam lé ureueng droeneuh. Seusunggoh jih nyang peuhanco agama Islam bu ureueng droeneuh, nyang ka neujak peujuang-peujuang partai jinoe. Kabeh neujak peulalo-lalo droeneuh, kabeh neujak pojok keunoe, neujak pojok keudeh. Tapi di saat neumeudakwah, han jeuet kheun keunoe, han jeuet kheun keudeh. Nyan haba. Hi watèe lafazkan, watèe peugah haba. Partai gob hana göt, partai droe teuh nyang göt. Partai Sejahtera, partai peumakmu Aceh, partai peusejahtera bansa mulia. Ka nyoe? Nyan haba. Ata gob mandum galak. Sebab watèe barokon gata-gata nyoe hai lempap sigohlom tapeujuang partai, sigohlom takeumbangkan partai droe teuh, rata-rata gata-gata nyoe na sajan PA, na sajan PNA, na sajan awak sira barokon. Tapi jinoe ureuëng droeneuh ka peucah beulah. Ka nyoe, nyang peureuté-peureuté baneng nyang hana sukses watée mencalonkan diri keu gubernur na, keu anggota nyoe, keu anggota jih na, ramé. Nyoe peureuté-peureuté baneng nyang hana lewat watée masa pilkada awai, nyang mencalonkan wakil gubernur, bupati, ini itu jai that. Nyoe baneng-baneng nyang ka abéh péng watée masa pilkada periode kedua watée masa Jokowi. Neupatéh, bang, maka jih inoe dikerahkan, dipeugöt partai droe. Nyang ulama peugöt partai droe geuh, ulama na dua boh ulama ka geupeugöt partai droe geuh. Meunyoe memang ulama nyan taat kepada Allah, cinta keu Rasul, cinta keu agama Allah, pakon ureuëng nyang teupeue huköm inoe, ureuëng nyan inoe geumeucre-bre. Ureuëng nyan inoe geumeupilah-pilah. Aci neucuba pike siat nyang lagée haba lôn peugah nyoe. Ci neucuba pike siat. Pakon han geupeusaboh até ureuëng nyan? Hana saban weuek tumpôk syedara meutuwah. Neupatéh, bang, nyoe keuh nyoe contoh-contoh nyang ka lahé nyata dijak peucre-bre umat Islam syedara meutuwah. Kaseb, bék lé neujak sokong awaknyan. Sokong peujuangan Aceh mantong. Meunyoe peureulée beuseujahteura dan meunan cit lôn peusampoe siat kepada peumimpin Panglima PA, lôn peusampoe siat, yue jaga damé nyan, yue tuntut butir-butir MoU nyang ka lheueh ditanda tangan di Helsinki, yue tuntut siat. Nyoe tabi keuseumpatan sigoe treuk keu awaknyan, meunyoe memang hana dipeuduli, hana dibimbing, timbak. Timbak inoe. Inoe peugöt inoe. Nyan peugöt saboh maklumat inoe, jok seurah sigoe treuk keu awak partai. Apabila hai dibimbing, hai dipapah damé nyoe, timbak bak utak, peugöt peujanjian inoe. Peue Malik Mahmud, peue Muzakir Manaf, peue soe mantong, timbak. Peugöt peujanjian inoe. Meunyoe hai ka papah damé nyoe, berarti dalam jangka 5 thon hai ka peuduli, ingat. Timbak, peugöt peujanjian inoe. Meunan inoe peugöt huköm. Timbak jinoe meunyoe hana beutôi. Bék dijak pike keu pruet droe tok awaknyan. Para peujuang-peujuang partai nyan bék dijak pike keu pruet droe tok. Dipike keu aneuk-aneuk syuhada. Dipike keu fakir-fakir miskin nyang na lam gampông, leumpah jai ka ureuëng gasien dalam gampông. Leumpah jai ureuëng mita seudeukah dalam gampông. Soe na peuduli? Hana soe peuduli, hana soe papah, dan hana soe bimbing. Malah di saat watée toe-toe pilkada nyoe lagée-lagée nyoe. Nyoe ka toe-toe pilkada, ramé bui sugôt. Ramé-ramé asée-asée meugonggong dum nyang jak tamong lam gampông, lam jurông, jak saweue fakir miskin, jak saweue aneuk yatim, jak saweue aneuk-aneuk syuhada. Nyoe ka troh masa awaknyan. Han patéh neukalon. Nyoe ka toe-toe pilkada 2024, nyoe ka troh masa awaknyan. Nyan na diba breueh 15 kilo, minyeuk makan meusikilo, boh manok saboh limpeng, Indomie brok saboh kotak. Nyan na jak kunjung 10 droe. Dibi hana leubeh daripada 500 ribée api. Tapi na awak kunjung nyang sidroe mat boh manok, nyang sidroe mat Indomie, nyang sidroe mat breueh, nyang sidroe teuk mat, hana tateupeue-teupeue mat, pokoknya na 10 droe, nyang sidroe mat kamera. Nyan ban-ban inoe ka lahé di nanggroe Aceh deungon keutulusan até nyang ikhlas hana diplueng bansa. Nyoe tajak tapareksa meunyoe nyang beutôi-beutôi dibi deungon kareuna Allah, deungon hasil keuringat droe dih. Hah? Meu-300 ribée han dijeuet bi syedara meutuwah beuh. Nyang meunyoe ié reuôh droe, 300 ribée hareukat droe, péng ngat droe dih, beumaté ma hai jeuet bi. Inoe nyang bi-bi bantuan inoe ramé peureté mafia-mafia pajoh hareuem tu. Nyang mafia-mafia khok-khok péng bak peumeurintah ditém bi sokongan. Ditém jak bantu fakir miskin, ditém jak bantu yatim piatu maupun aneuk syuhada. Ditém. Tapi meunyoe deungon ié reuôh droe, piôh-piôh ilée teungku meutuwah. Nyang piôh-piôh ilée. Inoe mita seudeukah, bi seudeukah keu gob. Nyan ban ka lahé di nanggroe Aceh deungon keutulusan até nyang tulus droe untuk dibi keu bansa mulia di, dibi seudeukah deungon keikhlasan, bék dipamerkan bak media sosial. Hana. Beuteungku jeuet, beuhaji jeuet, beuhabaib jeuet. Jinoe jai that ka lahé nanggroe Aceh. Peureté jak kunjung-kunjung fakir miskin, yatim piatu dan aneuk-aneuk syuhada lam gampông ramé that ka nyang pamer-pamer droe. Peue tajak pamer inoe seudeukah nyan inoe? Hah? Tajak pamer nak dieue lé gob? Hah, malée teuh teungku meutuwah. Tapi ngon jaroe neuh bék teupeue lé jaroe wie dak meujeuet. Nyoe kon ureuëng droeneuh neuk bangga-banggakan nyang sidroe mat video ka lheueh lôn peugah lagée haba bunoe. Hah? Nabi 500 ribée rupiah. Hah? Na awak treun daripada moto meu-10 droe. Ka lheueh lôn peugah lagée nyoe. Nyang mat boh manok sidroe, nyang mat Indomie, nyang mat minyeuk untuk sidroe. Nyan nyang ka lahé di nanggroe Aceh syedara meutuwah. Meunyoe secara dibi keutulusan deungon até nyang tulus, piôh-piôh ilée. Ha, piôh-piôh ilée Teungku meutuah. Abusyik hana ipeuleumah. Ha, Abusyik hana ipeuleumah. Hantom pernah sigoe lôn peuleumah pih. Meunyoe ka peugah hai kah ka seulama ka duek di luwa nanggroe nyan padum boh, padum droe na ka bi bu bansa Aceh. Nyan kan, ha, ié babah kurudah ateueh muka. Meunyoe bak lôn ditanyoe, ikée hana peureulée kujak peudeuh. Tapi ngon kubi keuluwarga droe kuh mantong ramé, mantong jai keu fakir miskin nyang ka lheueh lôn tulông. Hana peureulée lôn jak pamer dan hana peureulée lôn jak peugah keu soe. Ikée hana kubi péng lôn 200 ribée keu fakir miskin, keu aneuk yatim piatu. Piôh-piôh lé. Peureulée bukti, na bukti inoe bak lôn mandum. Nyoe peureulée leumbôi HP, leumbôi-leumbôi HP kujok, nak neupeulông inoe sigoe. Lé ureuëng droeneuh neubuktikan sigoe bék neujak pamer bak media sosial. Ikée ka meureutôh droe kah. Thon 2023 nyoe nyang hana lôn tulông. Adak na pih padum droe sagai hana ramé nyang lôn tulông. Am thon 2023 nyoe. Pih meunyoe thon laén, alhamdulillah. Leubeh kutheun deuk droe kuh keutimbang jak peudeuk bansa mulia keu lôn inong droe Aceh. Ikée na kupakai utak. Na kupakai utak, na kuseumike keu bansa kuh, maka kupeugah haba. Ikée kon kujak deungon boh manok ma kuh, kujak pulo kujak keunoe kon, deungon nyang bansa kuh kujak. Maka wajar-wajar saja lôn berpolitik, wajar-wajar saja lôn peugah haba. Kreueh. Karena pakon? Karena lôn lawan peureuté antek-antek nyang ka peulikot peujuangan Aceh. Antek-antek nyang ka dipeulahé. Jak peulahé Aceh dalam bingkai NKRI nyoe. Jai, jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Ayu that ka inoe nanggroe Aceh nyan. Bantu ureuëng pamer, seudeukah keu ureuëng pamer, dumpeue-dumpeue ka pamer inoe. Nyan, nyang menyembunyikan hanjeuet deh, bayeue nak jiglong lé ureuëng laén, nak jikalon lé ureuëng kon. Inoe hana peue tajak paksa inoe deungon seudeukah, deungon tabi seudeukah maupun hana, hana peue tajak paksa. Dan jangan pernah memaksa lakée seudeukah bak ureuëng. Hanjeuet paksa-paksa. Seudeukah ubena keikhlasan. Dan bukan untuk memamer di saat geutanyoe tabi seudeukah Teungku meutuah. Ka seb, piôh keudeh. Bék na peurangô-peurangô nyan lé. Ka seb Teungku meutuah. Bék lé neujak pamer-pamer, memang keuneuk bi neutulông bansa yatim piatu maupun aneuk yatim maupun ureuëng-ureuëng gasien, bék neujak pamer syedara meutuah.